Allah hoiye faile cóhidor nam. Dinor lagi céc goriba Bormar nam nicán. Átot berengan loiya hándot tuf kaman. Sairó mikká saile dukkót Rohingya musolman. Fua bura leká dogói mujahidor nam. Adá boyocót jonnot hamai loiba nojuwan musolman. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 1 tarík Me 2025, bicíbbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri Rohingya koumi hóbor, foila hóbor óiye de. Aijja binna Arkanor Times ó abas de tunor mazé Mongdur doina de uttore arekbar Bormar military council hókumotor lorair pelin ekkán aiyaré gúriyaré giyé goi, zeéñtte Mongdur dointú cúru gorí uttor mikká foijjonto aiccé, é tunor mazé Mongdur uttore military council hókumote ziín Rohingya ókkolóre nizaibólla buli hoiyaré Lapou Konse kemp ókkol banai raikkíl, híinor mazé Mog bagi Rohingya ókkolóre bondi gorí raikké de aijja 9 mac foijjonto óiye, héçe kessú Rohingya ókkol ehóno asé, hítara dhoore kempottú niyoliyaré dái gilgói. Yárbaade fara ókkolot asé de manúic ókkoló becá-becí dhoraiyé. Hétolla ehón foijjonto hás gorí Mongdu Busidongor mazé e zalem terrorist Mog bagi Rohingya ókkolóre mojbur banai kotole am zulum goríyaré dhoilla bodhoilla hálot ókkol din duniyar muúntu óiti ar bútore ar dhilla torika loiyaré Rohingya ókkolór uore jútha misá propaganda ókkol gorér, iín hotúnot hótom ói zagói, hoikkár faní hoikká zagói hísab sára. Iínor mazé ehón Rohingya community diyan diyaré becá-becí endilla dhoilla bodhoilla ói no fare de hotá ókkol hoóat asé, ziínor zoriya asól moksód hóthi zaiboilla ducmon ókkole kucíc goré. Héndilla ódede ehóno hás gorí Bangladecór muhajiri Rohingya kempor mazé hotó dhilla óiya noóiya hodún hotábattára hoódde asé, ze manúic ókkolór background katel, zalem, híine abbar Rohingya koumor sórbarahi goríbolla, Rohingya koumor lidar bonibólla buliyaré bicí dhoilla mehénnot ókkol gorér, mehénnot gorédde apna zagat hotábattára loiyaré bicí cúndor, mogor ham loi bodolti ek fúçi foijjonto moksód nái. Moksód óiye de sirif nize kamiyab ón, guñça koum borbad zaile zoggói hén hoi, zeéñtte ekkán Rohingya koumolla bála ham óibo, bála ekkán point aibó, hétunor mazé endilla zalem ókkole húciyar dóri táke, hétunot ítarar ziín zorurot sára mehénnot asé, noóibo de hotá asé, híinoré cúru gorí de. Zendilla ehón Bangladecór bicí bicí buzóiya politician ókkol ar endilla talk show ókkol gorér, dhoóñr dhoóñr international mediar mazé report ókkol gorédde, ziín buzóiya ókkole buzí faijjé, Bangladecót Rohingyar mutallek hodún endilla boro game ókkol solédde asé, ziín hás gorí Arkanor mazé Rohingya ókkolóre repatriation goríbolla ar Mogoror átor mazé dibolla, Mogolloi hotá hoibolla, iín ói no fare de ham, ar iín honó endilla buniyad sára ham, buniyad sára hotá, ziínor zoriya Rohingyar ham aró fissá zaiyaré kessú ói no faribó de héndilla hálotot foóñsibólla buliyaré Rohingyar somajor bútore ar hás gorí oinno oinno somajor bútore yó Rohingyalla buli endilla hodún jútha misá propaganda ókkol solédde asé. Iínottú hás gorí Rohingyar Arkanor hubbul wotoni zedún bái boin ókkol asé beggúnottú húciyar ón bicí zoruri. Yárbaade arekkán zoruri hóbor óiye de, Arkanot asé de Rohingya koumor local report duniyar muúntu niyalai aní de de Mongdu Daily News. Mongdu Daily Newsot aijja uggúa article leikké, articleor mazé foila cúrut hoódde ehónor woktór mazé ziyán hás gorí Bangladecór hókumote ar UN, Amerika ar Arkanot asé de zalem Mog bagi beggúlun miliyaré Bangladecór héçe hottú corridor kúliyaré, border kúliyaré, humanitarian aid ziín Arkanor mazé manúic ókkol repatriation óibo, yá Arkanot asé de dukkót manúic híinoré modot goríbolla hotábattára solér. Yíanor uore Rohingyar mandate, motlob Rohingyar ijjot loi kéladde héndilla Rohingyar loi honó hotá nohoiyaré corridor kúlibar mamala hotábattára ziín hoór, iín ekkán gair kanuni hásiyot hísafe ar siyasi hálot beétor fúnibolla buzíbolla óileyo mogor yíanor uore fura Rohingya koumor somajor bútore sowal ókkol uçédde asé, ziín aró Ruáingar síyasotdán ókkol loi, Ruáingar parthi ókkol loi, Ruáingar síyasi parthi ar inkilabí parthi, iín loiyaré hotá nohoóiyaré ar iín loi mocwara nogorí endila ekkán fáisalat zadde yían. Bólke aró ehón hás gorí Bangladecór zominor mazé e zalem Mog bagi ókkolólla bóliyaré rasta kúla, Bangladecór zominot zaiyaré kúci aiyaci ókkol gorí farer, ar Ruáinga ókkol hon hálotot asé, iín beggúlun eddháhottú maf diyaré sailé hás gorí insániyotor uore yó bicí boro jurum. Ziyánor uore ekkán fosón nolage dé héndilla hálot, muúmikká hálot boni zar, ar endilla ekkán doroza rasta yó kúlibolla bóliyaré hálot rasta boni zargói. Yárfore goto hoiyek din age Cinar uggúa dheligecon Bangladecót aiyaré endilla Jamate Islam loi kessú hotá ókkol hoiyé. Héçe bútore ehón Bangladecór modde ar uggúa endilla ódode hókumotor dhái asé dé BNP, yágguar dhoóñr zibá asé Mirza Fókorul Islam Alomgir, hítarar parthír torfóttu yó endilla boyan ókkol aiyér, ziínor zoriya Ruáingalla hálot beétor noóibo, zendilla duniyar supar pawar ókkol, hás gorí Amerika yíanor mazé dohól andazi gorédde óile, zendilla ASEAN or mazé endilla supar pawar ókkol asé, Rus, Cina, ar endilla Indiya, iín foijjonto miliyaré arekkán hálot foida óit fare, ziyánor zoriya Ruáinga duniyar ujudottú furaibólla ibá uggúa boro gem, boro uggúa endilla jongor torof síyasi ar hamanir hálot bodolit fare hén hoiyó artikelot leikké dé asé. Motolob, ek nomboror mazé Suriyar hálot hondilla, insáni hámdorodi éçe dahá forer, héçe gorá forer. Dui nomboror mazé Busniya, éçe gorá forer. Tin nomboror mazé Kurdistan, sair nomboror mazé endilla Yukren, zeçé insániyotor zorurot asé, zeçé endilla ham ókkol gorá foredde asé. Héçe héçe héndilla insániyotor hámdorodir, insániyotor modotor nam loiyaré hondilla hálot ókkol dinottú dine hóraf ói zargói. Asóliyot héndilla óibo dé ódode yián dahá zadde. Yárbaade aró Bangladecór mazé yó, Bangladecór sefthi sikiuritir uore yó endilla hótara hálot muúmikká óibo dé héçe bútore hás gorí Cottogram faári elakat ziín endilla moksamma ókkol asé, hítarar teherik, hítarar moksod hondilla dé iín ó duniyar muntu sáf sutura. Yárbaade aró dui nomboror mazé Ruáinga ókkolor hálot hondilla, iín Arkanot ripatriyecon óibolla nizor wotonot wafes zai faribár ziyán torika rasta asé, yían aró bicí háñci zaibogói dé héndilla. Tin nomboror mazé duniyar UN or mudakhalat yíanor mazé zodi óiya edde óile yíanor uore Bangladecór uore foijjonto ekkán alok noiya fitna hísafe hótara foida óibo dé yíanoré yó icára goijjé. Héndilla ehón ehón hás gorí Mog bagi adde Ruáingar fridom faitaror dormiyanor mazé yó bicí dhoilla endilla hálot ókkol foida óibolla bóliyaré kucíc ókkol gorér. Motolob, muúntu zaiyaré endilla uggúa boro gem soler, gem íba honíkka buzí faribólla bóliyaré toufik nái, hotúnot hondilla hálot ói zagói hísab sára. Motolob, ehón soledde gem kélar mazé hoódde hotá fúnite gom lagilé yó, mogor muúntu zaiyaré híin hodún endilla hálot boni fare, ziín buzónot accíl dé ekkán, mogor buijjí dé arekkán, iín beggúlun afsús hísafe ói aibó dé héndilla hálot. Kiyólla? Duniyar mazé ekkán hotá asé dé, báfibolla, sówal goríbolla, foóila nizoré nize hímmot ana foré, yárbaade adot ówa foré, noóile zindegi bór sirif ói ói hóbare. Becók héng hoiyaré, óiyaré yó noóiyaré yó kobul gorá foré, zendilla Ruáingar 70-80 bosóror zindegi sirif ói ói mazé zargói, ki óibo dé, ki noóibo dé, yíano hoói nofaré. Ar hoódde yían ki, óibo hoódde yían ki, iín honíkka hoói nofariyaré sirif ói ói mazé zargói dé, yá yó. Tuñí zodi gom óibolla soódde óile bura adot félai do, húd bohúd bála adot tuáñr bútore gólibo gái. Manúic uggúa hári zoongói, cíkosto doon, yían sirif nise fori zoongói giyánor mazé noó. Asól hárár maáni óilde nise foijjé dé héttu forar mazé neçat tái zoongói, yían óilde asól hára. Zendilla onorára Ruáinga zati asól hári giyói dé, foijjé dé híanot neçi tái giyói. Kamiyab uba zibáye neçattú uçí arekbar uçíyaré tíya, yían óilde zit. Fúnoiya buzíya Ruáinga bábenain beggúnoré, assalamu alaikum.